Desfile. La unidad de formación tomará colocación para iniciar el desfile aéreo y terrestre. Unidad de formación. ¡Atención! ¡Firme! ¡Al hombro! ¡Al! ¡Giro! ¡Al! ¡Firme! ¡Tu compás! ¡Vale! En breves momentos, en conmemoración del 94º aniversario de la Fuerza Aérea de Chile, se presentará frente a las más altas autoridades del país fuerzas de representación conformadas por diferentes unidades de la institución asentadas en la Guarnición General Aérea de Santiago, además de la primera y quinta Brigada Aérea. Además, formarán parte del desfile militar secciones de la Escuela de Aviación de la Fuerza Aérea de Chile, Escuela de Aviación de la Fuerza Aérea de Perú, Escuela Militar del Gobernador Bernardo O'Higgins Riquelme, Escuela Naval Arturo Prat y de la Escuela de Carabineros del General Carlos Ibáñez del Campo, que representan a las Fuerzas Aéreas Hermanas de América del Sur y a las instituciones de la defensa nacional y de orden de nuestro país. Junto al paso del personal que integra las diferentes unidades de institución, se presentarán formaciones aéreas con aeronaves pertenecientes a los grupos de aviación de la Fuerza Aérea de Chile. La Fuerza Aérea de Chile cumple un rol esencial y estratégico para el desarrollo de la nación, ya que tiene su máxima expresión en el cumplimiento de su misión, como es la defensa de su espacio aéreo a través de su control y cuidado. Adicionalmente, el empleo polivalente de las capacidades individuales de los medios de la Fuerza Aérea, junto con dar cumplimiento a su función principal, le permiten contribuir al desarrollo nacional, generando con ello un gran reconocimiento y valoración hacia su inclusión por parte de la sociedad entera. La Fuerza Aérea de Chile se presenta ante las más altas autoridades del país, orgulloso de sus 94 años de vida institucional, consagrados a reír de las áreas nacionales, custodiar los ciudadanos de la patria, consolidar la presencia del país en el espacio, apoyar a través de diferentes actividades a los habitantes del país y unir el territorio nacional a lo largo y ancho de su extensa y variedad geografía. Este año, para conmemorar el nuevo año de vida, la institución renueva su compromiso
Pista al frente. Armar. Vale. Al hombro. ¡Arma! Atención. Pista a la derecha. El comandante en jefe de la Segunda Brigada Aérea y comandante de la Guarnición General Aérea de Santiago, general de Brigada Aérea Juan Iglesias Larroquet, solicitará a su excelencia el presidente de la República autorización para iniciar el desfile aéreo y terrestre. Buenos días, señor presidente. Solicito su autorización para dar inicio al desfile aéreo y terrestre en conmemoración del 94 aniversario de la Fuerza Aérea de Chile. Bien, información. Pista al frente. Atención. Desfile. Por compañías de línea, marquen el paso. Con compás. Inicia su presentación la dama de guerra instrumental de la Escuela de Aviación Capitán Manuel A. Rosado, a los hombres de la marcha Gloria de Ceres. La Escuela de Aviación es un establecimiento militar de educación superior que proporciona la formación integral a los futuros oficiales de la Fuerza Aérea de Chile. Líderes sobre quienes recae la responsabilidad de operar y dirigir los sistemas de alta tecnología que el país ha puesto al servicio de la institución. Solo así será posible cumplir con la sublime misión de defender a la patria cuando ésta lo requiera y poder acudir en ayuda de los compatriotas que lo necesitan. Quienes se forman en sus filas poseen una sembrada vocación de servicio público a través de un proyecto educativo reconocido a nivel nacional y pasa al desarrollo tecnológico y profesional que permite enfrentar los desafíos del futuro oficial de la Fuerza Aérea, respaldando con esto el área valórica institucional. Este Instituto de Educación Profesional se encuentra acreditado por la Comisión Nacional de Acreditación en las áreas de gestión, docencia de pregrado y vinculación con el medio. Con ello, la ciudadanía puede tener la confianza que los jóvenes formados en la Escuela de Aviación cuentan con procesos educativos de calidad. Para el mejoramiento continuo del proceso educativo de
y explicar